Ei ehón zettót maze ahéri okto aigiyé goi, edduggún nuksan ói baade zettót maze tebilot boiyóre zasé uggúa dil gorér, uggúa saicúk gorér, duniyar torfóttu. Yiánor mutalek ekkán hotá hámaká hoitám mone hoór baiththá goríyoré. Mor báiyain, buzóm bái zenna aiyér. Te foila cúrur maze añí yar age hoiyí de así, Amerikar zibá Donald Trump asé, ibá manúic uggúa fool, fool. Añí yar age hoiyí, ibá uggúa dhoóñr fool. Gaga fool de no, manúic ibá bekuf. Fool ó bekuf diniyan manúic ibá. Ei ibár zoriya fura Amerikar ekkán ziyán fura duniyar maze ekkán dobdobi accíl, yiánor uore de asé bodnam aigiyé. Manúic honór zoriya, ibár zoriya. Ar Amerikar ziyán de asé ekkán pawar accíl duniyar maze, yián fura duniyar nozoror maze de asé, ehón híngsa de hekarotor, mani endilla mikká óigiyé goi, hár zoriya, ei fool ibár zoriya. Te fool ibáye dóijje de nizottú de honó demak nái, ibá théla loi de har hoi fare né? Boma goijjé de har, ibáre hone hoi fare né? Israile. Israilor hotá dóriyoré ei bekuf fool ibáye fura duniyar maze ekkán endilla fosad ainto laiggíl, ziyánor zoriya táthi ekka basai gorí uzu icára goijjíl. Onorá bekkúne deikkó aijja foijjonto. Iran loiyóre ziyán, Amerika loi, Israil loiyóre ziyán ói accíl. Yiánor maze, yiánor baza baza duniyar maze de asé, táthi ekka basai zibá no óibolla buli fura duniyai miliyóre de asé, dúthi ekka basai gorí baade, táthi ekka basai no óibolla buli zibá uggúa saicúk goijjé. Íba uddúa báñgi zai farotto óil. Táthi ekka basai gorí uzu icára goijjíl. Ei fool ibár horkotor zoriya, har hotá dóri, Israilor hotá dóriyoré. Aijja sówa. Ei duggún nuksan ói baade, nuksan óiye de hín rakó. Fura Amerikar de asé ekkán ettór bonnai gorí baade, manúic ibáye ódode Iran loi de asé dil gorá raijjé, dil gorá foijjé. Buijjó né? Saicúk gorí duniyar torfóttu. Mein hotá óiye de Irane de asé etem bom no banon. Hotá yián roriya, ina. Edún in goilló de Irane etem bom no banon. Tóile ebar aiyó 2015-ot. 2015-or maze Amerikar president accíl de Barack Obama, halaiya. Barack Obamaye uggúa guli no fúçai, uggúa dholar hóssa no gorí, ebbe kessú no gorí, honó jani mali nuksan no goríyoré, Iran loiyóre de asé 2015-or maze endilla uggúa dil goijjíl de Irane de asé etem bom no banaibólla, ódode yá gorédde endilla. Uggúa foicá hóssa no gorí, uggúa dholar hóssa no gorí, Iranoré hotár uore aní, tebilor uore aní, etem bom no banaibólla yá gorédde endilla saicúk goijjíl de. Hotá buijjó né? Toi e fool ibá uçíyoré hotá yiánor uore no tái, saicúk hotá ziyá goijjíl yar age. 2015-or maze Barack Obamaye goijjíl de, ibá hé dil ibár uore, ettefak ibár uore no táiyore, Israilor hotá dóri e fool bekuf ibáye, zendilla de asé, kiyaré, yá goijjé wa, kúb goríyoré de asé, yar, razaré dóri niye de, nam ma fore giyé attú. Héndilla gorí Iranottu fari buli aijjé. Buijjó né, Israilor théla dóri, fool ibáye de asé, eduggún nuksan, jani nuksan, manuli nuksan gorí, Amerikar uddá duniyar muúntu bodnam gorí baade, ódode Obamaye goijjíl de dubar, 2015-or maze hotá yián uore aá foijjé wa. Yián uore aá foijjé wa. Te hotá hoitám saidde ki zano ni? Te nize de asé, ki hoitám? Nizottú akol no táile, demak no táile, demak ola maincóttu buz loiyóre honó ekkán ham goró ansa. Buijjó né? Ebbere akol no táile uddá, demak no táile uddá, muúntu honó ekkán endilla lettú endilla óiye de mamela, yiánottú ibrit hásil gorí fare. Añí gorí de ham ki golot náki sóiyi? Obamaye goijjíl de yián saicúk yiánor uore táito, edún jani nuksan no óito, malik nuksan no óito, ettór ekkán bodnam no óito Amerikar. Hotá buijjó né? Tóile ibáye ki buijjíl de, e fool ibáye Israilor théla dóriyoré, giyaré de asé, Iranoré de asé, ebbe kúb gorí dóri loiyóre de asé, zendilla Venezuela, zendilla Venezuela presidentoré dóri niye goi. Endilla gorí ulta aijjíl de, Israilor théla dóri, buijjó né? Buijjó né? Yián de asé, fel ói giyé goi, nakam ói giyé goi. Ehón honó uore aá foijjé, 2015-or maze Obamaye de asé, uggúa guli no fúçai, uggúa dholar hóssa no gorí, Iranoré de asé, hotá loiyóre, tebilor uore aní saicúk goijjíl de, ódode ibár uore aá foijjé. Zodi Obamaye goijjíl de saicúk, dil goijjíl de, híbar uore táito, e kanun híbaré zodi e fool ibáye mainto, híbaré zodi dam dito, edún nuksan no óito, Amerikar de asé ettór bodnam no óito. Buijjó né? Etolla hoóidde, ibáye gaga, añí goijjúm, Obama kessú no, añí mone zendilla gorí faijjúm. Israel uddá át loi yián gorí faribó, duniyaiye NATO yián añára sáñt dibó, uite sáñt dibó, ite sáñt dibó, en hoi, ó Israelor hotá dóri, in ham gorí ailde kiyólla, nizottú honó demak nái. Buijjó né? Ó cóitan uite zendilla dehái dibo, e mozin de asé, gorí aiccí de. Aijja de, ó Obama saájjo goijjíl 2015 ot, Iran loi híba gora abuijjó. Edún mali nuksan kiyólla gora foilló, jani nuksan kiyólla gora foilló, ettóman Amerikar bodnam kiyólla gora foilló, tottú de Obama ye goijjíl de, saájjo goijjíl de 2015 maze, hé, deal goijjíl de Iran loi híba gora de abuijjé. Hotá buzón né? Étalla hoóidde, Donald Trump hoódde manúic íba, ga ga fol de no, bekufó manúic íba. Buijjó né? Nizottú de demak nái. E cóitan Netanyahur hotá dóri, yá ettór musibot, edin nuksan óilde, buijjó né? E fol íba, toi ki hoitam ki, onora ki buzó kena hoiccó na, e lamba hoibálla no sai. Kiyólla inor mutalik kessú hon bála no, betor no. In dekíyore ziyán dekír buzír yián hoiyí diba. Duniyar de asé siyasotor mahér ókkole hoódde hondilla, Aung San Suu Kyi íba ziyata nái, íba mori giyé goi. Min Aung Hlaing de asé in duniyare boóñt dedde, asé buli hoiyóre. Buijjó né? Lekin asé de yiánor honó sobut nái aijja foijjonto. Eçe honíkkon report asé fare. Hatta ke Aung San Suu Kyir fuaindór uddá eçe zaiyóre Aung San Suu Kyi loi dahá goríbolla ijazot no de. Duniyar de asé zedukkún, mane, giya ókkol asé. E honíkkar eçe zaibolla de asé kúla tamaka óite, e hon ekkán íba loi dahá goríbolla ijazot no de, Min Aung Hlaing. Te yián loi de asé duniyar siyasotor mahér ókkole hoódde, Aung San Suu Kyi hoódde zane nái íba, íba duniyaittú gúra giyé goi. Min Aung Hlaing e duniyare in boóñt dedde en hoór. Eçe midhiyattú ki hoó sóo? Midhiyattú hoódde Aung San Suu Kyir de asé bicí adoror uggúa kutta bóli. Asé né, ebon tor. Bicí adoror kutta bóli íba hádiya dil de Aung San Suu Kyire. Hone dil namo hoiyá, idu lamba no zair. Te íba bóle mori giyé goi. Yián de asé sóiyi hóbor añí hoódde, yar age 2022 maze bóle Aung San Suu Kyir kutta íba, kuñur íba mori giyé bóli hoiyóre golot hóbor ókkol uçí accíl, hálaki yá no more. Te ehón hákiki mori giyé goi. Aung San Suu Kyir uggúa bicí adoijja uggúa kutta accíl de íba, falok kutta ri. Dehó de íba yá. Te íba mori giyé goi, yián hoódde ba. Te Aung San Suu Kyi ziyata asé de, yiánor hóbor honíkka no lor. Kutta mori giyé de yián de asé midhiyar maze uçí aiyér. Te baki onora fúniyore de asé kessú hoiyé bederi, zar buzom ói zendilla aiyé. Nizottú lekédde, Uyopa tamaga, EU hoódde, European Union adde, Kula tamaga dóka se saiya mahaminji yung, UNHCR or torfóttu ítara elan goijjé de, Bangladecor maze, Bangladecor Koksabazar elaka maze asé de Rohingya refugee ókkol 1 miliyon 2 lak foijjonto. Ítarare modot sodot goríbolla buli hoiyóre, ítarare modot sodot adde, ítarar hefazotolla buliyóre, bála fán, EU torfóttu de asé 14 miliyon tiañ ítarare modot goríbo en hoiyóre, soledde Junor 18 tarikor din de asé elan nama nelai ítara elan gorí diyé EU torfóttu en hoódde. Toi nizottú lekédde tiañ zibá dibo hoiyé EU torfóttu íba de asé dibo de, yar age din, 2 bosór age EU torfóttu diyíl, íba loi de asé, íba baade. Íba baade, híba maze iín de asé amotto themeng gorí dibo de. Íba amotto ezafa dibo de, íba dibo hoiyé, íba aró ezafa dibo de, take Rohingya refugee zara asé, ítarare de, ar Bangladecor zin de asé, hás Bangladeci ókkol 70,000 foijjonto tara háite loite dukkór maze asé, ítarar fuain sáindore elóm foráibolla buli ítarattu muckilat ókkol asé, ítaralla buliyó, ítarar hefazotolla buliyó tiañ íbattu de asé dibo diya. Tiañ zibá dibo hoiyé, íba sirif Rohingya refugee ókkolla no gaga. Bangladeci 70,000 zin de asé tara háite loite dukkót, ítarar fuain sáindore de asé fonná elóm forai no fare, ítarar de asé zindigir de asé ekkán sóhulotolla buli yó, tiañ íba yó estemal goríbo, ítarare yó dibolla buli, e tiañ íba diyé de, Rohingya refugee adde, Bangladeci 70,000 zin dukkór maze asé ítaralla buli uddúa, tiañ íba diyé de en hoódde. Buzón né, aré nizottú aró lamba gorí likké mor báiyain. Toi aró nizottú zibá de asé, Bangladecor maze EU torfóttu de asé, ambassador asé, íbar ambassador torfóttu kuzuli uggúa, kuzuli uggúa Gomson zibár nam, Maikke Mila hoódde íba de asé, tiañ zibá dibo hoiyé, EU torfóttu, íba Bangladecor maze Bangladeshi ókkol zará dukkór maze asé, hítarare adde Rohingya refugee ókkol zará asé, tará zará asé, foñsá inore fonná forai no farer, háite loite dukkót, Bangladeshi inore adde Rohingya refugee ókkol, ítarare dibálla buliyóre hoiyé en hoódde. Íba yó en, yián hoiyé en hoódde. Te aró nize lamba gorí leikké mor bái, yián eddur lamba no zair, zará bái mile buzó onora fori zai fariba. Arekkán muhim hotá ziyán leçe leikké, yiánor maze hoódde hondilla, EU torfóttu thiañ ibá modot goijjé de kella, Rohingya refugee ókkolor sóhulotolla, Rohingya refugee ókkol ziín de asé kempor maze, musibotor hálotor maze asé, maiyafuain ókkol besakina ór, Rohingya refugee ókkol kotala kotili gorér, ítarare de asé, mani kidnap gorér, mani dhoilla bodhoilla ítarar uore de asé, mani musibot ókkol kempor maze ziín dehór eriya, iínore rukibálla buli hásaton. Ítara Rohingya refugee ókkol muúmikká lamba thaim loi táa foribó de yíanolla buliyóre, adde ar de asé Rohingya refugee ókkol tará zetodin foijjonto tarár issá, tarár monsa mozin, tarár mani kúñi loiyóre, ítarar de asé, yián de asé, ekkán dendo kúñi asé, yián zetodin man tará mani hásil gorí no fare, tará yián hásil gorí, ítarar kúci kúci, ítarar zagar maze, ítara zetodin foijjonto zaigói no fare, etodin foijjonto lamba thaim loiyóre, kempor maze hefazot asé, táibolla buliyóre, thiañ ibá EU torfóttu modot goijjé de, yián hoódde. Yiánor maze ekkán lamba mani uçé mor báiyain, zará buzó, onora buzí fariba. Yiánor maze mor buzá muzi buzá zadde, EU torfóttu zennúa thiañ modot goijjé, Bangladecor maze asé de Rohingya refugee ókkol adde Bangladeshi ókkol zará duk far ítarare hefazot goríbolla, hásaton Rohingya refugee ókkolore hefazot goríbolla, kempor maze ziín zai zulum ókkol ór ínore rukibálla adde, Rohingya refugee ókkolottu muúmikká lamba thaim loiyóre táa foribó tolla, lamba thaim loiyóre ítara aramor sáñte tái fare fán, ítarare hefazot gorí fare fán. E thiañ ibá diyé de en hoódde. Tar mani Rohingya refugee ókkolottu muúmikká aró lamba thaim loiyóre táa foribó de endilla buzá za. Toi tar baade yó ekkán hotá hoitam mone hoódde, hás gorí Rohingya refugee maa boináin baf báiyain ókkol, onora ze decor maze roiyó, hé decor ain kanunore mani, duniyar kanunore mani, onora ziín de asé, éçe de asé, ham ókkol, oboido ham ókkol cúru goijjó, ínore bon goró. Aijja foijjonto Bangladece óite, fura duniyai óite onorare rehám korom gorér. Hotá buijjó né mor báiyain? Yiánottú hát dúa no foré fán, onorare duniyai de asé bot nozore saibar agottú onora bála ói zogói. Rohingya refugee ókkol, onorar hálot beci hóraf. Malaysiar maze asó de ítarar hálot aró hóraf. Onora ze decor maze roiyó, hé decor ain kanunore mani, kúla tamakkar kanunore mani, onora zetodin foijjonto zeçé zeçé táa foré Rohingya refugee ókkol héçe táki, onorar oukat foórai no felai, refugee ókkol zendilla torika loi táa foré, endilla gorí onora zetodin táa foré, onora héçe kemp óile kemp, thambu óile thambu, héçe de asé zindigi ziyán Allaye de asé, Allar torfóttu yián bekkún ói aiccé de. Zetodin raké yiánor maze de asé onora izzot asé tái fare fán. Ze decor maze roiyó, e decor ain kanun mani, kúla tamakkar kanunore mani, onora táikko, tar kella hoódde onorar uore duniyar de asé bot nozor foribar agottú onora ucíyar ói zogói. Onora giya goródde endilla hórkot ín loi onorar uore musibot ait fare, tolla hoódde kella eçé leikké. Muúmikká lamba thaim loiyóre Rohingya refugee ókkolottu táa foribó de tolla ítarar issá loi. Lamba thaim loi óile lamba thaim loi tákiyóre, ítarare, ítarar issá loiyóre, ítarar mani kúñi zennán asé, yián wafes loi, tarar issá motin tará decor maze wafes zai faribólla, lamba thaim loi táa foribó de tolla, ítara hefazot sáñte tái fare fán thiañ ibá EU torfóttu diyé de en hoódde, dibo de en hoódde. Hotá buijjó né? Yián gom gorí ucíyar, mor báiyain, muúmikká onora ziín oboido ham ókkol gorór, ín meherbani gorí bon goró. Aijja foijjonto añí dekídde fura duniyai, Bangladec óite, fura duniyai óite Rohingya refugee ókkol zará asé, ítara, ítarar dec Arakanor maze, Bormar maze zaiyóre, oinno koumor fúañti keéngorí mili zuliyóre azadir sáñte tái faribó hoódde ziníc yíanor uore báfa sinta gorédde yían dehá zar. Añí abbár hoór bái inde buzó fán, edún iín modot sodot gorédde Rohingya refugee ókkolore, hátta Bangladece óite duniyar de asé community ókkole Rohingyare modot sodot gorédde kella hoi faro né? Rohingya refugee ókkolólla bóli ítara ekkán endilla rasta de asé, báfa sinta gorér, ziyánor zoriya Rohingya refugee ókkol Arkanor maze zaiyóre oinno oinno koum loiyóre mili zuli tái faribo hoódde zinis yíanor uore ítara báfa sinta goredde yían, e iínor zoriya sobut. Iínor zoriya buzá zar. Etolla hoóidde ó Rohingya refugee maa bóin baf bóin ókkol, onora kempor maze ziín de asé hórkot ókkol cúru goijjó. Iínor zoriya Allar niyamot iín de asé bon ói zaibói goi. Onora gom gorí uciyar, zeto din táa fore, zeto bosór táa fore, muúmikká eto bosór refugee hísabe onora oinno decóitta yían dilor maze rakí onorar oukatore foórai no félai. Zendilla gorí refugeer zindigi guzara gorá fore, duniyaiye onorare rahám korom gorédde Allar hókum loiyóre, yíanore de asé onora mani borbad no goijjó. Allar gozob onorar uore nazil ó fán héndilla hórkot ókkol no goijjó, duniyair de asé bod nozor fore fán onora héndilla hórkot ókkol meherbani no goijjó. Duniyai dekídde añí kúla tamaga óite, UNHCR óite, zedún duniyair de asé, duniyair dhoóñr dhoóñr kuth ókkol asé. Bangladec uddá mili zuliyóre Rohingya refugee ókkol tarár decór maze tará kibábe oinno oinno koum loiyóre mili zuli tái faribo, milai di faribo hoódde Rohingyar hók loiyóre yíanolla buli báfa sinta goredde yían, e hóbor iínor zoriya bilkúl sobut. Etolla hoóidde mor báiyain, muúmikká yó duniyair world committee ókkole mili zuliyóre ar de asé Rohingyar murubbi ókkol mili zuli tarár loi Rohingya refugee ókkolore de asé, hás gorí Rohingya ókkolore oinno oinno koumor dhoilla dhend ukkúi loiyóre Arkanor zominor maze azadi zindigi goráibolla ítarar mani modot loi Allaye de asé mani hál gorí de fán. Onora bekkúne de asé, zattú zendilla gorí sola fore, Rohingya koumottú zendilla gorí sola fore, refugeettú zendilla gorí sola fore, héndilla gorí soliba. Ar bái, oukatore foórai no féliba, ze decór maze roiyó, hé decór ain kanunor mani onora engori cúndor gorí táiba buli acá gorí, alhamdulillah. Te golot solot óile maf gorí diba, kiyólla añáttu gat ocúk hísabe de asé, ere hotá bout de asé, ron ói táibo. Ar bái, golot óile maf gorí diba, kiyólla añár ocúk hísabe añár demak sói nai. Ar ekkena beci sintar hálot, mor bái, ekka dua gorí, mor bái. Allar hañsé dua goríba, zedún Rohingya koumor bútore ar de fura duniyar musolman biyaram ókkol asé, ítarar biyaramore Allaye cefa gorí de fán, ar zedún manúic muckilor maze asé, tarar muckilore Allaye hefazot gorí de fán. Allar hañsé dua goríba, mor bái, dua aros. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.